Kua hoki mai te nuinga o nā kaiwhakataetae i tae atu ki Rānana mō tēnei rangi ka noho rātou ki te tāone i konakonahia e Rūaumoko ki Ōtautahi. Ki reira whakanui te iwi whānui i tautoko nuihia i a rātou i eke ki te taumata teitei mō te whiwhi mētara i roto i nā tau 25 nei. I reira hoki tā mātou kairipoata a Raiha Johns. He mātotoru tāngata kei Ōtautahi ki te hiki i ngā whakatutukitanga o ngā kaipara ki ngā taumata tiketike. He paetae tuatahi tēnei mō ngā rōpū kaipara o Aotearoa ki te eke ki tēnei taumata. Kei te takiwā o te 20 ngā kaipara Māori i tae mai, ko te rangatahi o rātou te mea i whai i te mētara koura. This is my second time in Christchurch but to see such a such awesome kids and people here it's been awesome. He whakahihiko i ngā kaipara mō ngā tau kei te heke mai pea, mā te tākaro tahi ngā mahi i te rā nei. Ina kahore, ko te hiki i te ngākau me te wairua ki Ōtautahi whai muri ake i ngā kōnatunatu patu wairua, whai ake i te rū nui. Tino harikoa ki ngā kaipara. He rūnga hākoakoa Tīhoihoi hoki te reo ka rangona hei tautoko i tēnei kaupapa. Kua kore a Ōtautahi e kite i tētehi huihuinga pēnei te nui mō te wā roa. Kāhore e kore ka eke anō te iwi ki tēnei tūmomo āhua ki te whakatau i a Valerie Adams mō tōna hokinga mai. Raiha Johns, Te Karere.